Adai, kơkuh bơni kơ abih bang ta sang yang, kơkuh abih bang ta ai ngă. Gơ̆ anai ƀing ta pŏk tơlơi hơ̆k mơak, sa rai pŏk tơlơi čơ̆ng. Lăp anai ngă hmâo tơlơi jơnum, hmâo tơlơi mơnơ̆ng, ƀing ta pŏk tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Sa thŭn sa wơ̆t ƀing ta hmâo tơlơi jơnum. Yua anŭn mơ̆ng anai kâo čang ngă kơ jơlan, hmâo tơlơi pơhiăp biă ngă wai, hmâo min găn. Yua kơ Adai hmâo mă bruă, hmâo jua tơlơi hơdip kơ abih bang ƀing ană mơnuih ƀing ta. Mơ̆ng anai lĕ, sa lĕ, kâo čang ngă wai lĕ mơ̆n tơlơi hơdip kâo pô. Hlâo dih hlăk, kâo dŏ tơdu kơƀah, tơlơi jơnum kâo pô. Mơ̆ng gơ̆ juh, tơlơi kâo hlăk mơ̆ng kâo ƀu yom. Gơ̆ juh ñu kâo lĕ yŭm, kâo lĕ gơ̆ anŭn ñu kâo wăt. Kâo gơ̆ jơnum tŏ mơguah đôč. Laih anŭn tơbiă jơnum jơ̆ng nao pơ hma, tơpơnăng nao pơ anai, tơpơnăng nao pơ adih. Yua anŭn yơh, mơ̆ng lu wơ̆t, lui tơlơi jơnum ƀu yom. Gim wơ̆t nao pơ hma, laih anŭn hmâo tơlơi tuh sơseh đôč. Hmâo tơlơi tuh tơpơnăng tơpŭ se, tơpơnăng se găm, tơpơnăng se čah. Hmâo lu tơlơi tuh Adai pơkă, samơ̆ kâo ƀu kơmang. Kâo ƀu kơmang. Tơl hmâo sa hrơi, pơ anai pĕ boh tơlơi boh khô, boh khô, pla pơ hma, boh. Kâo yua anŭn găn kơ lua, yua glông tơl ñu hơn 2 mét. Kâo tơl anai ƀu tơl. Mơ̆ng kâo yua anŭn lĕ, yua kâo kông sĭt mơi. Kâo mă sa pĕ kâo yua, kâo dlăng anai. Kâo dlăng anai, kâo anai pĕ boh khô ta, čang boh khô. Tơl mơ̆ng anai lĕ, pah tơm pĕ, kâo yua anŭn kơ kâo dlăng anai hơi. Hơi lĕ lăp mơ̆ng sĭt mơi, ñu ček ao mơ̆ng, tơlơi mơ̆ng ta tơlơi. Ao ƀun đôč, ao ƀun tơlơi ao ƀun, ƀu ao phiông. Tơdah ao phiông lĕ ñu hai, ao ƀun ñu lĕ lĕ. Samơ̆ tơlơi ao. Tơdah ñu pĕk pĕk ơi, anai ñu hmâo lĕ ană khă. Anai ñu hlâo lĕ ñu. Anŭn bơni Adai mă lĕ ƀuh. Adai ñu pơkă. Mă mơ̆n kâo mă. Kâo huĭ, kâo lĕ anai jing Adai pơkă. Ñu khăp kâo, ñu kiăng kâo. Yua mơ̆ng bruă ñu. Mă mơ̆n tŭ kâo anŭn kâo kơmang hlâo kâo gơ̆ juh bruă Adai. Mă mơ̆n kâo gil dŏ jơjăm Adai. Hlăk kâo gil dŏ jơjăm Adai kâo gil hiam dŏ. Hiam dŏ, hlăk kâo dŏ hiam dŏ. Kâo dŏ yua hŏk đôč, kâo dŏ yua hŏk, kâo dŏ pai, kâo dŏ jum pai. Kâo dŏ dŏ jum, kâo sang, kâo dŏ hŏk, kâo dŏ hŏk kâo sang. Laih anŭn ƀĭ ƀĭ, hmâo ană ta gơ̆ mĭn hmâo pơhiăp Adai. Ta sang yang, ƀing kơnai, ñu pơpha tơlơi pơhiăp, hmâo pơhiăp Adai, ñu pơčŭt. Ñu ngă kâo pơlâo. Ñu ngă kâo pơlâo, kâo jing sa čô đĭ dŏ mơ̆ng pơ sang kâo, kâo hŏk kâo dŏ pơ sang, kâo li phai dŏ pơ sang. Ƀơi kâo iâu laĭ Adai. Kâo iâu laĭ kơ Adai čang Adai pơklaih kâo, kâo hiam tui, kâo tui, čang kâo ngă pơhmu hiam. Kâo iâu laĭ pô arăng kăp plih kâo wai pơ sang Adai, čang ƀing ta sang yang iâu laĭ pô. Mă mơ̆n kâo pơplih. Laih anŭn Adai ñu yua prŏng tŏk tui mơ̆ng sang Adai. Anŭn jing čang laĭ sa tơlơi hiam biă mă Adai ñu pơkă. Yua kơ Adai khăp kâo, khăp kơ abih bang ƀing ta mơ̆n. Ƀing ta hơdơr pơhiăp Adai ñu laĭ: Ơ abih bang ƀing mơnuih soh sat ah, rai bĕ pơ kâo, kâo či brơi ƀing gih dŏ pơdơi. Laĭ: Ơ abih bang ƀing mơnuih tleh tlăn hăng gui kơtlao ah, rai bĕ pơ kâo, kâo či brơi ƀing gih dŏ pơdơi. Ñu iâu ƀing ta, ñu čang ƀing ta rai pơ anăp ñu, hlăk ƀing ta dŏ kơtlao, hlăk ƀing ta dŏ tleh tlăn, hlăk ƀing ta dŏ đăp phun mơ̆ng tơlơi soh, ñu čang ƀing ta dŏ jĕ giăm, čang ƀing ta pơgop, čang ƀing ta pơlil, hiam dŏ hiam pơhiăp Adai, čang ƀing ta djơ̆, čang ƀing ta mơak tơlơi anăp Adai. Anŭn dơ̆ng lu dua kơ čang gah wai mơ̆ng kơjuh, kơtuă ƀing đaŏ ƀing ta. Pô anai jing hlăk ñu ƀun rin, kin prap, ñu iâu laĭ kơ Adai, čang Adai pŏk brơi ñu, čang ñu thâo Susen, kiăng pô đĭ sang anŏ ană bă ñu. Tui anŭn Ơi Adai pŏk ñu, ñu jing hmâo tơlơi thâo thâo ta bruă. Ta lĕ nhân tài, thâo mă bruă tơlơi anai, thâo mă bruă tơlơi adih. Gah tơlơi Su Len, ñu lĕ ƀu anăm djơ̆ anăm yap lĕ. Yua kơ ñu hmâo lu tơlơi Ơi Adai pha tơlơi thâo thâo, tơlơi mă bruă. Gĭp người ñu sắp xếp mông ñu ƀu ñă ôh, mông ñu kiăng biă len, kiăng thu lĕ len sang anŏ ñu. Ƀơi ñu ƀuh lĕ, ñu lĕ len ñu hmâo mơ̆n, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Amăng sang anŏ ñu hmâo lu tơlơi tŭ, tăp năng ană bă ñu, tăp năng ană plei ñu, tăp năng ƀu hmâo tơlơi khăp tơdruă. Len ană bă ñu hmâo lu tơlơi tŭ. Samơ̆ ñu ăt thâo kơmang mơ̆n. Tơl ñu đĭ xe ñu lĕ tai năng ñu bơ̆t jơgăng. Tơl ñu bơ̆t jơgăng, yang mă bruă tơdruă. Mơ̆ng yang ñă bồi thường ñu mấy chục triệu. Tơl gơnam ñu hmâo anŭn. Ñu duh ăt ƀu hloh. Lĕ ñu mưn thêm lĕ yang. Ñu duh ñu tla lĕ tla. Ñu hmâo bơ̆t jơgăng ñu. Hmâo sa người ñu ngă điện thoại, ih yut. Ñu ih yut, ñu pŏk điện thoại. Kơ mơ̆ng mục sư giảng amăng pơñăp Ơi Adai. Giảng djơ̆ kơ tơlơi lơ̆m ngăt. Ñu lĕ ƀing gih jing sa čô mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Anăm ƀing gih lơ̆m ngăt ñăp wĭ ôh. Đaŏ bĕ kơ kâo, đaŏ bĕ kơ Ama mơ̆n. Pơñăp Ơi Adai ñu lĕ jao bĕ tơlơi lơ̆m ngăt gih kơ Khua Yang. Yua kơ ñu jing gum djru hăng wai lăng ƀing gih. Ƀing gih lăng bĕ phung čĭp ñu lĕ. Čĭp ƀu mă bruă ôh, laih anŭn čĭp ƀu kơ̆ng ôh, tơl mơ̆ng tông. Ta ƀuh gĭp mơguah, čĭp ñu čô. Ƀu djơ̆ ñu lĕ ñu čô, ƀu hmâo pran ƀôdah. Ñu ñong ôl ƀôdah ñong ñong ƀôdah ƀu hmâo leng kơ ñu ñi, hmâo pran, hmâo kơtang sơsel. Yua anŭn čang lĕ čĭp ƀu hmâo hia, ăt Ơi Adai khăp, ăt Ơi Adai čem gơ̆ng ñu mơ̆n. Čem ƀai răm ƀing ta, Ơi Adai khăp čem mơ̆n. Tơdah ƀing ta mơnơ̆ng kơ ñu, tơdah ƀing ta jing ană bă, ƀing ta khăp sĭt ñu, Ơi Adai ƀu lui geh ƀing ta ôh, Ơi Adai či gum djru, wai lăng ƀing ta. Yua kơ tơlơi lơ̆m ngăt ñăp wĭ, ñu ba lĕ sức khỏe ƀing ta, ñu ảnh hưởng sức khỏe. Ảnh hưởng kơ ƀing ta, ngă ƀing ta ƀu tương giao kơ Ơi Adai, ngă ƀing ta tŏ tañ kơ Ơi Adai. Laih anŭn hmâo mơ̆n sa čô met, hlăk ñu čang mă tŭ tơlơi đaŏ. Ñu čang mă tŭ tơlơi đaŏ, ñu ƀuăn gơ̆ juh anai kơ či nao jơnum. Samơ̆ hlăk gơ̆ juh mơ̆n hmâo gơyut ñu, gơyut ñu jat ñu nao ƀơ̆ng ƀun. Ƀơi ñu hmâo tơlơi pơblah. Hmâo tơlơi pơblah. Klah ƀă ñu kơ čon anai, klah ƀă ñu kơ quyết định anai, klah ƀun anai, klah Ơi Adai. Ƀơi mơ̆ng hmâo ană lĕ, ama, tơm dih anai lĕ gơ̆ juh anai nao jơnum lĕ, klah ƀă anai nao. Ƀơi mơ̆ng ñu mă tŭ pơñăp ană ñu, laih ñu mă tŭ tơlơi đaŏ. Tơdah ñu čon klah ƀun anai, anai, một tiếng nữa, ta ƀuh ñu tui, anai ñu wa pơ. Samơ̆ ñu čon kah Ơi Adai, čon kah Khua Yang Yêsu, mă mơ̆ng ñu đaŏ kơ pơñăp anai, sang anŏ ñu tơlơi hơdip ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆n. Laih dơ̆ng ôh ƀing ta sa čô hlăk ai, pô anai jing hmâo tơlơi hơdip thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai, jing tơlơi hơdip tơña dơ̆ng. Ñu hơdip tơ̆ng krah sang anŏ amĭ ama ñu. Ñu thâo pơpŭ kơ amĭ ama ñu, thâo gưt asăp kơ amĭ ama ñu. Laih anŭn thâo ngă mơak kơ amĭ ama ñu. Ñu ƀu hmâo ñăp bruă kơ amĭ ama ñu. Hơget amĭ ama ñu pơala, hơget amĭ ama ñu kiăng đơi, ñu gưt asăp. Ñu ngă pơmơak ayŏng adơi, ngă pơmơak phung wa. Laih anŭn amăng plơi lan, ñu ƀu hơdip hrup hăng ƀing ƀu đaŏ. Ƀing ƀu đaŏ, anih se lăng lĕč, anih se yŏng kŏ, anih se tŏh lŏk ƀơ̆ng, tŏh lŏk mil, samơ̆ pô anai ñu ƀu. Ñu anih ia pô anai ngă. Laih anŭn tơdah ñu nao đaŏ hlŏng, djơ̆ mơ̆ng tŏh, djơ̆ mơ̆ng jơnum. Ñu sắp xếp ñu bơ̆t tơlơi ñu kơ xin phép, gơ̆ anai kơ ngă tŏh, gơ̆ anai ñu jơnum. Laih ñu ƀu hmâo thâo mơ̆ng tơlơi. Ñu thâo hơdơr gơ̆ mơ̆ng jơnum pơpŭ kơ Ơi Adai. Laih anŭn sang Ơi Adai ñu đều đặn amăng tơlơi hiam tŏh, hiam pơhiăp Ơi Adai. Gĭp hơget amăng sang Ơi Adai pơhiăp, leng kơ ƀuh ƀô̆ pô anŭn sel. Tơl hmâo sa người ñu kơ Ơi Adai, sang Ơi Adai pŏk kơ ñu, yua kơ ñu, thŭn ñu trưởng thành, ñu čang hmâo sa Laih anŭn ñu iâu laĭ, Ơi Adai čuh ñu pô khăp anai. Laih anŭn pô anŭn ăt thâo kơjăm Ơi Adai mơ̆n. Tơl anŭn gơñu dua gơñu hmâo pô khăp anai rai. Laih anŭn ñu iâu sang Ơi Adai yang pơsĭt tơlơi khăp dua gơñu. Hlăk ñu hmâo tơlơi khăp dua ñu lĕ. Tơdah gơñu čang bưp, gơñu čang anai ƀing arăng bưp, gơñu čang anai rai tơlơi khăp. Hlăk ñu čang nao bưp dua ñu, ñu lĕ ñu laĭ sĕ. Hlâo ñu čang nao, ñu laĭ kơ Ơi Adai, čang Ơi Adai dŏ ƀơi gơñu, huĭ ñu lĕ ñu tơlơi plư. Laih anŭn dơ̆ng, gơñu nao, ƀu nao kơ čô, laih gơñu čuh ba tŭ ñu dua čô sĕ. Tơl anŭn gơñu dưi pơkŏl amăng sang Ơi Adai, hmâo ngă hing ang sang Ơi Adai. Laih anŭn ñu laĭ, abih bang ñu laĭ, tơlơi pơgop, tơlơi pơgop amăng drơi jăn, ñu bình thường anŭn. Hmâo gơ̆p ñu tơña, ñu laĭ yua hơget ih ƀu pơgop ƀing anŭn pơngă pơ ih. Ñu laĭ kâo ƀuh lu amăng mạng xã hội anai. Gơ̆p pơgop, ñu pơngă, ñu kuă đơi. Kar hmâo anŭn, ih hiam, ih lŏm, ih tơlơi ih. Tơlơi ih anŭn, čang laĭ kơ ƀơi yang sat, ñu čang plư, ñu čang plư, ñu čang pơgăm. Yua kơ ih ang, ñu čang ngă ta pơgao, pơgao anai, anŭn yơh, ñu čang cám dỗ, čang lĕ ta tơlơi plư. Jing anai lĕ sang Ơi Adai ñu ta rơngot mơ̆n. Tui mơ̆ng ƀing sang Ơi Adai ta djŏp sang Ơi Adai. Ƀing hlăk ai. Ñu hŭn hăng ñu khăp biă mă, hăng ai biă mă. Tŏ tơlơi khăp. Ha blan, tŏ năng dua čô, klâo čô. Samơ̆ pơkŏl amăng sang Ơi Adai ƀu hmâo. Yua anŭn čang mơ̆ng kâo abih bang ta. Bơngit ñu hlăk ai anŭn kĕ, ƀing ta mơ̆ng Ơi Adai, tŭ pơanăp, čang ngă hlăk, čang ƀing ta hăng pơhiăp Ơi Adai tui mơ̆ng ƀing ta anai pơtô. Yua anŭn tui čang ƀing ta kơ pơhiăp, čang ƀing ta thâo ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Kơ ƀing hmâo tơlơi hiăp tui tơlơi gơ̆ng jơlan kơ ƀing